안녕하세요. 오늘 드디어 제네시스 GV80을 출고하고 왔습니다. 예쁘게 케이스에 담아줬고요. 오늘 산 날짜 여러 가지들 이렇게 받아왔는데요. 내려오면서 좀 문제가 생겼어요. 문제가 생긴 거를 좀 보여드리도록 할게요. 이게 오늘 가지고 왔고요. 차를 가지고 내려오면서 보는데 문제가 있습니다. 블루투스를 연결을 했는데 자꾸 소리가 끊기는 거예요. 전화 통화를 하면서 내려오는데 소리가 끊기는 거예요. 그래서 뭐 전화기 문제인가 생각이 들어서 이제 전화를 여러 군데를 했는데도 계속 소리가 끊기는 거죠. 그래서 내 전화기의 문제인가 그런 생각을 하고 내려왔는데 다른 전화기를 연결을 해봐도 똑같고 주기적으로 소리가 끊기는 현상이 생기더라고요. 이상하다 그래가지고 딜러에 전화를 했더니 딜레이스를 하고 다시 해보라고 그래서 딜레이스를 하고 다시 블루투스로 연결을 했는데도 안 되는 겁니다. 그래서 라디오를 들어봤어요. I guess I'm not really into partying now. Okay. What have you done with Dan? Seriously, Sam, I'm finding out there's more to life, and that's what I'm interested in now. Are you getting all religious? Is this from cleaning that church? Man, don't let them get in your head. No, it's not like that, Sam. No, it's just I know there's a God now, and this thing called faith, and there are better, higher ways to live. It's too late. They got to you, bro. You know, all my life I struggled with why I'm here and what my purpose is, and how it all fits, and now I know. We are made for a relationship with God. I can't believe you. 이렇게 안 나와요. 소리가. I was going to church and reading my Bible hours a day. I didn't have an interest in hanging out with my friends who were continually getting arrested. I was able to forgive my family and myself, and ask to be forgiven. Some days I could sense God's presence in my life, and other days it was hard to. Feelings of fear and deep depression. I didn't understand. It all built up one evening while reading scripture in the book of John. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him should not perish. God's not his Son into the 소리가 world 이렇게 to 끊기는 condemn the 거예요. world, but that the world through him might be saved. Characterizes the Holy Ghost force and power. It gets in your knees, spiritually speaking. Waters it to the... Texas and Oklahoma, there's certainly... You'll always be. And though the future's still unfolding, with everything I've seen, how could I not believe? 이렇게 소리가 끊겨요. 라디오 주파수 문제일 수도 있는데 더 중요한 거는 깜빡이를 켜는데 소리가 끊깁니다. 라디오를 꺼보고요. 라디오를 끈 상태에서 깜빡이를 켭니다.
소리가 안 나요. 음흠. 마찬가지죠. 소리도 좀 일정하지가 않아요. 이게 과연 오늘 받은 차의 럭셔리 카인데, 지금 오늘 애틀란타에서 내려오면서 마일이 247마일이 됐습니다. 15마일 뛴 차를 받아서 내려오는데 전화는 계속 끊기고 라디오도 끊기고 깜빡이 소리도 끊기고 좀 문제가 심각해서 구글을 찾아봤는데 아무것도 안 올라와 있네요. 이런 문제점은 저만 있는 건지 일단 오늘 차를 샀는데 지금 이제 시간이 바뀌어서 잠을 못 자고 인터넷을 찾아봤는데 오늘 10월 13일이죠. 아까 제가 계약서 10월 12일 날이었고 지금 해가 이제 져서 새벽이 돼서 새벽 2시 25분 이거야. 아직 차를 산지 하루도 안 지났죠. 이 문제를 어떻게 해결할지 일단 딜러에 전화를 했더니 세팅을 다시 해보라고 그랬는데 블루투스를, 이건 지금 블루투스 문제가 아니라 차 오디오의 문제인 것 같고요. 시스템에 뭐 이 밑에 휴즈를 빼서 리셋을 해보라고 그러거든요. 일단 내일 아침에 일어나서 리셋을 해보고 그래도 문제가 있으면 전화를 해서 좀 얘기를 해볼 예정입니다. 어떻게 진행이 될지 나중에 다시 찍어보도록 하겠습니다.